Haino hai lamsok ani YouTube channel dolok. Hingke tini aswk phunuknai gym khaiwi, desi gym khaiwi. Hingke ani logi haijak tongo borok khoroksa, nongno phunukmanai. Tei ani o video no naitongni choya sak, tei bisi bagno video naiya, daily daily nong bagwi video ri tongo ang, cricket teibo ri tongo, tei desi vlog, tei gym songni twi ri tongo. Norok daily nukmanai ani vlog no, haiphano naidi, like khaidi, subscribe khaidi, tei comment khaidi nongno. Hingke tini nongno phunuknai, ani logi haijak, gym khainai hinwi. Eko tini phaijak kisa khainai hinwi chwng tini abo mang tabuk khailainai chwng desi ni bo. Eko tabuk khainai nai bo, tabuk khainai nai. Hingke iko chwng puila no chini exercise wngkha, nongno tang thanai video no phunukjak. Down, puila push up. Da bono swkang romlai nai. Bini tei body manwi tongo, body ni nok hai phunukhe do. Iko bo pai khe khainai. Chwng jono waisa waisa khe phone khalai no, norok nai tong de. Nai tong di. Puila wngkha chini push up, norok it kani phano hai khe nogo phone khai mano. Tong tang saka iko phat phat khe khaiya, twrwk twrwk khe ma khainai hinwi. Thangphuru khai phat chat langi, hai phuru twrwk ma khasing kaham. Bo nongno kisa tini khai phunukna. Khaitoni, khaitoni choya sak, doi mano lo. Bo koi baji khaikha, tin char baji khai tongkha. Like, subscribe khaidi norok, bono choya sak, tiri bar kati kati rok khai phunuknai, tini bini yak sai tongkho, aswk khai manglak bo. Khe nongno sakati rok phunuknai nai, bini ukulukni bag rok bo him tong. Kusung, kusung marung tongo. Khaikhe khaimang ta tongde, AMT rok kisa khaidi, AMT rok jatra jat potro pot khainango. O ekta na ekta step khai tongkha khe wngya. Dui tinta rokom khainango, ekbare khaikha khai. Ayang o bwsajak bo rakajak tongkha, bono bini se bisi khai tongmano hwnwi rakajak tongo bo. Abo ni abo norok nukmano na? Abo nukmano na no? Khaini khaidi. Abo ani bari kwlaijak kha. Vlog ni yakung. Norok bini bono nugwi khairokjak tongkha, like, share, subscribe khaina ta pokdi. Chwng bo bini bagwi onek kosto khai tongo. Mane tei khaikhe tei 50 ta hai khaimano. Khaidi, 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 khai tongdi. Chwng screen o rinai koibar khaikhe bo. Khai tong chaya sak. Jatra jatra. Bini kulung pack naidi. Khaidi. Khai tong, khai tong de. Je mansak. Tei yakung pholok nang. Khai jabuk. Norok nugwi mano ne? Norok nugwi mano. Tabuk to ta khaise step paikhe ta, tei step rwjak nai, tabuk to paikhe video vlog nai. Chwng ta khaise rwnai. Norokno last o bo kaisa bongni bini go phunuknai, norok nukmanai. First o paikha, tabuk second ni bagwi. Iko twi gwdanani bagwi tabuk khainai. Norok nukmano no. Norok je nongni weight thani hai najodi. Je weight manmani norok. Hai khe ongwi. Kisa kong di. Omo aswk hilik bai khaina nangya, norok puila 1 kg, 2 kg khe chengdi. Omo hothat se yang 5 kg, yang 5 kg rok khaikhe bekereng rok derani chance tongo. Mane tabuk yang 2.5 kg, yang 2.5 kg, 5-6 din se khaiwi, aboni pore teisa yang 5 kg, 5 kg khe khainango. Ang to tabuk 30 bar khaijak. Aboni yagulo norok ta berdi o it no, hingke nongni je obo body ugui tongmani, tabuk se obo kadrop, pungdrop, amkhe tabuk rest khaidi norok, nongni haino hai body saya, saya wngkhanai, aboni yagulo norok it tikhlai yakarwi no direct, mo hai khe khaidi. Norok jodi pura gym center o thangnani nongni time kwrwi hwnkhe norok nogo no, mane cement rok bai swlamwi, it rok bai norok khai mano desi gym, nogo tongtwtwi no body aram khe kari mano. Norok gym o thang nangya, jodi time kwrwi hwnkhe khai, je time tongnai rok gym o thang khai mano, je time kwrwi rok bo hwnkhe nogo no khai mano. Yagulo sakani ma rwjaknai. Bini khaimano nugwi nwng ma mano, bai ma tong? Bini o khaimano nugwi tang bisi swrwngjak ya. Omohai mane chesta khaimani. Chesta khaimani. Amjak ulo kani jat. Khaikhe khaimang tong nango daily no. Tini salsa khana salsa hinwi rest na khaikhe wng lagamo. Norok aswk taratari khe ta khaidi. Hwnkhe nokni puila puila khaimani hwnkhe nokni yak phano amtwi phano derai mano. Kisa bahai khaiwi kisa kaham khaidi. Nwng jephuru yang it 10 bar tisao, yang 10 bar tisadi, yang 5 bar tisao hwnkhe yang 5 bar tisadi. Hwnkhe nokni khaksa khaksa torwi khaksa chikon phano wng thangmano. Hwnkhe abo twi hai bul ta khaidi norok khaiphuru. Jesa phano yang soman khaikhe yang bo soman aswk khaidi. Hwnkhe tei aswk taratari rok tangdi. Je khaimanjak aswk khaidi. Haikhe khainai tabuk bo abdi khaimani twi khainai. Ko yang o. Norok rest ta khaidi, haino hai khaitongdi. Omo hai yak rakna bagwi. Norokno ang ma sanai, amtwi khaina phano norok yago cover jesa phano thupna ri, ri phano kisa rina ri, hwnkhe nokni yak kwtal kwtal rima khe nokni yak phano derai mano. Chini khe yak kisa rak khala. Haino hai kai thangjak kha. Norok kisa bo nukma khna yak se chengera ya, kuno chwng chengera phunukya, yak to kwchak kwchak norok nuk thangma kena. Chwng oro che kun fake phunukya nokno. Mane amo to sas, mane amo desi mal, desi mal khe. Saya. Lenjak saka. Nugwi mankha na hi. Buting saka. Hwnkhe thanai vlog o to ano nukha norok. Hwnkhe ang to aswk tini khailiya. Ang hwnkhe bo tongo. Alnogi bono ang phunuknai bwtwi khaiyani bo to saimaya ko. Norok naitongni bini khaimano soyasak. Yang waisa, yang waisa khaidi. Yang waisa, yang waisa khaidi. Yang waisa. Bo khaitok yang kota. Khaitok soko, yang yang thang thang. Yani sokti nango tisanani. Nong to bono nukma khna, bo aswk bini yakung yak. Mane tam aswk khaitok ya. Hamya phone se. Tabo se khaitok. Tini bwskang chest nugo de. Ada serok khaini ringya. Wow. Ai, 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 ai. Ini khaini mana? Iya, iya. Ai, ai, kitlang, tang, kitlang lah. Iya. Lalu. Wngkha bo tabuk, tabuk khe tabuk hi khe de. Hai khe, hai khe. Phan khe twlangdi, phan khe waisano. Heleng phano phan khe twlangdi. Bini oro to swrwngna phaijak, hwnkhe swrwngyani swrwngmani khe bini oro swrwng tei hwnkhe video khai tei khailai khe ta. Hwnkhe to nukma khna bini body agi khai sino bini chest rok bini khakla rok bwswk tor nukma khna bini sere bohok simi kisa rwjak bomno nugwi manai datino komwi rwno bini bohokno. Hwnkhe bini khakla tai ko aso ani theno kurma wngjak nukma bicep rok wngkorok kisa phunuknai norok naitongdi. Video log thangani ba. Hwnkhe nwng nongno kaisa last o phunukmani kaisa bini tongmani nongno phunuknai bwswk mar khe bo tabuk norok nugwi manano. Nugwi manano bo tabuk. Aro nukma khna yak rwi ang tabuk tisai phunuknai. Tisai phunukha. Tei nukha bini exercise bwswk kora. Exercise kora. Bini khakla rok tei bini chest rok nukha bwswk mar wng tong. Kora. Tabuk o jaga rwi phunuknai. Tabuk it kaini chap sajak ko sakai tai se yak rwi, rwi phunuknai. Tini kuno kok sana kwrwi kha, hwnkhe norok subscribe simi khai di, like simi khai di, kai aswk nang kha. Hwnkhe chwng last ni bagwi haino hai eko exercise no ang thanai video o sajak pai haino ta tongdi kisa lerana bagwi, kisa soli ukuna bagwi norok kisa exercise khaimani hwnkhe omo hai khe, omo hai khe rok. Ati khe khaidi. Omo khe rok khaimani rok. Aki rok. Aki rok. Aki rok khaidi. Aki rok khaimani rok. Nono thani bo tongo, o thani rok nungmani rok. Ati rok khaimani. Gai, tini bagwi aswkno hambai. Ati khe rok. Ati khe rok khayo. Hwnkhe bongni vlog o borokno mang phunuk tongwi wnglak. Ang bo kisa kana nangani, ang bo kisa celebrity wngna muchung bwla. Amo khe tini o vlog o kisa moja nangkha hai se. Norok moja nangjak samiya, ang mwnwi musu musu tong se bongni chehara nugwi. Norok please khairokjagwi like, subscribe khaina ta pokdi, norokni mwnairok, norokni mwnai kwlaio. Norok like, subscribe khaina ta pokdi.